Tá muidne chun caoineog a dhéanamh inniu agus tá, ar chúis éigin, tá madra agam anseo atá ag iarraidh cabhrú liom. Jubilee! Tá mé ag gearradh banana, tá mo madra ag gearradh, tá sé ag gearradh piorra agus tá, is maith leis mise agus tá, caithfidh muid iad a chur istigh anseo. Cat agam. Níor chuir tú sin na cáb isteach. Cad iad sin? Seo siúcra. Stop, stop, stop! Caithfidh muid bainne cnó nó almond milk a chur isteach ann mar chun is féidir siúcra aon leacht a chur isteach ach ní dóigh go mbeidh gach leacht go deas ach úsáid muidne cnó, bainne cnó. Now níl caithfidh mé a chur thar meáchan cinn le yeah. Is leor sin. Tá an fágann an dearfa dom an camera mar níl mise in ann é seo a dhúnadh. Muna bhfuil sé teann go leor d'fhéadfadh sé Muna bhfuil sé teann go leor Tuigim an rud atá tú a rá. Muna bhfuil sé teann go leor d'fhéadfadh sé kind of d'fhéadfadh sé scaoileadh agus an machine a bhriseadh. Madra, an ndéanfá job beag dúinn ansin? É a chur ar an turbo? Natural bullet. Anois caithfidh mise é seo a mheascadh. Huh? Cad a tharla? Wait, no, Ronan. Muid é a roinnt amach go cothrom anois. É anois, is caithfidh tú a chur síos dom. Anois, tá mé chun é a ól. Tá sé an, tá sé an-mhaith mar tá sé déanta homemade agus tá sé úr. Agus níl sé déanta ó na siopaí agus níl sé gach rud agus Vitamin D. Tá, níl muid chun labhairt faoi vitimíní. Tá vitamin D ann. Yeah, but ní gá duit é a bhéicíl amach. Nham nham. Rough. Aha. Yeah. Tá sé seo an-mhaith mar yeah. Agus tá vitamin D ann. Slán!